Mae radd BA Animeiddio yma yn yr Ysgol Gelf o Dylunio Caerdydd yn cynnig cydbwysedd unigryw o ymagweddau artistig a diwydiannol ar gynnychu animeiddio. Gan ddefnyddio cydbwysedd ymarferol o dulliau traddodiadol a digidol, byddwch yn ymchwilio a darganfod ac yn deall ffurf gelf hynod amrywiol hynny sydd animeiddio. Mae'n myfyrwyr a'n staff yn angerddol am y potensial ar gyfer animeiddio mewn Ysgol Gelf o Dylunio. Mae prosiectau myfyrwyr yn amrywio'n fawr, o animeiddiadau naratif traddodiadol, gwaithaniaethol ac arbrofol, gemau, darnau ymgyrchu, gwybodaeth, arwyliau, technegol ac arbenigol. Mae gan bob un o'n staff addysgu brofiad sylweddol ar bob lefel o'r diwydiant, gan gynnwys dylunio, animeiddio, cyfarwyddo a chynhyrchu. Rydym yn cynnig cyfleusterau stiwdio a gweithiau rhagorol yn y gofod animeiddio, a bydd gennych hefyd fynediad i'r cyfleusterau creu amrywiol ar draws yr ysgol gyfan. Mae natur ein cwricwlwm yn galluogi myfyrwyr i weithio ar draws ystod eang o feddalweddau digidol a defnyddio corfforol. Pren, metal, textiliau, argraffu 3D, printio, electronic a rhaglenni yw rhai o'r meysydd sydd ar gael. Mae diwylliant stiwdio, bywiog a chefnogol yn elfen allweddol o'r cwrs. Mae'n stiwdios mawr yn darparu lleoedd addysgol, cynhyrchu a chymunedol i myfyrwyr, ac maen nhw ar ei gorau pan maen nhw'n fwrlwm o weithgareddau creadigol. Mae'r ymdeimlad hwn o gymuned yn ymestyn allan i'r ddinas gyda chymuned a gwyl animeiddio gynyddol yn Gaerdydd. Mae'r radd yn ymdrin â theori ac ymarfer animeiddio. Mae hyn yn caniatáu i chi archwilio meysydd amrywiol fel hanes delwedd symudol, celf o dylunio, astudiaethau diwylliannol ac athroniaeth. Byddwch yn ennill dealltwriaeth o sut gall hanes ehangach diwylliant dynol ddylanwadu ac ysbrydoli eich gwaith eich hunain fel animeiddiwr. Yn ei dro, byddwch yn dysgu sut mae gwaith hyn yn gallu cysylltu a chyfrannu at diwydiant a syniadau cyfoes. Yn ystod 3 blynedd o astudio, byddwch chi'n cael cyfle i deithio ac astudio tramor yn gymryd â briefiau byw a chael profiad gwaith gyda chwmnïau proffesiynol. Byddwch yn ehangu eich gorwelion ac yn gwella'ch cyflogadwywaith. Mae ein myfyrwyr wedi mynd ymlaen i ystod eang o lwybrau gyrfa o fewn animeiddio, ffilm a diwydiannau creadigol ehangach. Mae llawer o'r graddedigion yn gweithio mewn stiwdios, neu fel animeiddwyr, dylunwadur, gweithwyr modelau digidol a chorfforol. Mae ein ffocws awdurol creadigol yn golygu bod rhai myfyrwyr yn dewis cyfarwyddo a chynhyrchu eu ffilmiau eu hunain, gan adeiladu eu proffil drwy wyliau ffilmiau. Mae animeiddwyr hefyd yn dod o hyd i waith gyda asiantaethau dylunio a chreadigol, cwmnïau gemau, theatr a digwyddiadau byw. Mae gwybodaeth ac addysg yn feysydd cynyddol i animeiddwyr ddilyn gyrfaoedd ynddynt. Ein hethos arbrofol, creadigol ynghyd yn ffocws ar broffesiynoldeb a sgiliau yw'r hyn sy'n gosod animeiddio Met Caerdydd ar wahân.